Bismillahirrahmanirrahim. زمونږ د نجونو د تعلیم د قرآني علومو په درسونو کې مونږ په تیر درس کې هم تاسو ته ویلي وو چې مونږ په خاص نکاتو باندې هغه خبرې کوو د خاصو نکاتو په هکله مونږ خبرې کوو او مونږ داسې پوره قرآن نه تدریس کوو. نو زمونږ د هغه ننني درس هغه موضوع دی الهي وحی او دا د سوره بقره د څلورم آیات په هکله مونږ یو څه خبرې کوو د الهي وحی په هکله. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. په دې آیات کې یعنی هغه والذین یعنی مؤمنان هغه کسان دي چې ایمان راوړي په هغه کتاب باندې چې په تاسو باندې نازل شوی دی، یعنی په محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی. وما انزل من قبلک، او په هغه کتابونو باندې هم ایمان راوړي چې د تاسو نه مخکې نازل شوي دي، یعنی د محمد مصطفی نه مخکې چې کوم کتابونه نازل شوي دي هغه په هغه کتابونو باندې هم ایمان راوړي. او په دې موضوع په هکله به انشاءالله نورې خبرې کیږي چې هغه هر کله چې موږ مخکې لاړ شو د خیره د قرآن مجید په درسونو کې. نو هغه کې فقط په دې درس کې به انشاءالله موږ فقط تاسو ته تعریف کو د دې خبرې چې دا ما انزل الیک، یعنی هغه کتاب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی هغه قرآن دی. هغه کتابونه چې د تاسو نه مخکې د محمد مصطفی نه مخکې نازل شوي دي هغه تورات دی او زبور دی او هغه انجیل دی. نو هغه کې تورات کې په موسی علیه السلام باندې نازل شوی و او هغه کتاب کې یعنی هغه محفوظ عیسی چې مونږ غالبا ویلی شو چې داسې د تورات محفوظ عیسی چې اوس هم موجوده ده، هغه لس حکمونه چې ورته وایي، هغه لس حکمونه چې عیسایان او ماته دومره معلومات نشته خو یهودیان به هم یادوي هم داسې په مکتبونو کې په سکولونو کې یادوي. نو هغه کې دا لس حکمونه یعنی دا قرآن مجید سره تفاوت نه لري، د قرآن مجید د احکامو سره هم تفاوت نه لري او داسې هغه یعنی په هغه لس حکمونو کې یعنی خدای پاک په خپله خبرې کوي، یعنی په دې باندې شروع کیږي I am the Lord thy God، یعنی چې زه د خدای په کلام باندې شروع کیږي. نو زبور په داود علیه السلام باندې هغه نازل شوی دی او په دې کې زیات ثنا ده، په دې کې احکام نشته دی. په زبور کې چې داود علیه السلام باندې نازل شوی دی په زبور کې ثنا ده، د خدای پاک ثنا ده، حمد او ثنا ده. یعنی په دې کې به هم ډېر زیات تحریف نه شي ځکه چې فقط احکام پکې نشته دی. نو چې هغه آیتونو کې چې احکام پکې راځي په هغو آیتونو کې د هغه تحریف زیات امکان دی. او په انجیل کې دا معلومات پکې نه لګي چې دا کم عیسی د خدای پاک کلام دی، کم عیسی د عیسی علیه السلام خبرې دي او کمی خبرې هغه دغه خبرې دي چې د ځان نه وایي، تاریخ پکې وایي چې موږ ورته سیرت وایو. نو د سیرت او د حدیث زموږ په اصطلاحاتو کې د سیرت او د حدیث او د وحی فرق پکې نه معلومیږي. نو د قرآن یو لویه معجزه داره چې د خدای پاک کلام پکې معلوم دی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کلام پکې موجود دی او معلوم دی
او یعنی هغه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په هکله د ژوند په هکله د ژوند د حالاتو په هکله چې کومې خبرې کیږي دا هم پکې معلوم دي. نو هغه کې دا د قرآن د محفوظ کېدو یو لوی دلیل دی او لوی راز دی چې هغه کې د خدای کلام بیل دی، د هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خبرې بیلې دي او د هغه د سیرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند په هکله چې دا نور کسان چې کوم نور لیکوالان او نور مصنفین چې کومې خبرې کوي دا پکې معلوم دي. نو هغه کې نو د ما انزل الیک هغه کتاب چې په تاسو باندې نازل شوی دی او هغه کتابونو کې هغه په د تاسو نه مخکې نازل شوی وو، په هغه کتابونو کې څه فرق دی؟ نو دلته ما په عربي کې لیکلی دی الفرق بین ما انزل الیک و ما انزل من قبلک التحریف فی الکتاب. یعنی لوی فرق دا دی چې په قرآن کې تحریف نه شوی او په نورو کتابونو کې تحریف شوی دی او قرآن محفوظ کتاب دی. دا لوی امتیاز د خدای پاک د قرآن مجید امتیاز دا دی چې محفوظ څنګه چې نازل شوی دی هغه سه اوس هم موجود دی. دا درس اوس په هغه کې په انګلیش کې په انګلیسي کې کوم د خیره. So as I just explained in Pashto, today's lesson, which is about the revelation, divine revelation, and it concerns the fourth verse of the cow surah, Al-Baqarah, which is the second surah of the Holy Quran. So those who believe, the believers have faith in ma unzila ilayka, in that which is revealed unto you, wa ma unzila min qablak, and also they believe in those books, those divine revelations, those scriptures which were believed before you. So what's obviously the book which was revealed to you, to the final prophet Mohammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, that book was the Quran. And the scriptures which were revealed before the Quran were the Torah, contained in the Old Testament of today, and the Zaboor, which is known as the Psalms in English, also contained in the Old Testament of today, and then the Injil, which is the New Testament. So these are the three books in our Abrahamic tradition. Later on in our lessons, we'll come to the point of scriptures which might have been revealed to other nations and to other prophets who are outside the Abrahamic tradition, but that's not something that we can accommodate in this particular lesson. So the Torah, so what we know as people have been brought up in Christian societies, what people know as the Torah is the Ten Commandments, which begins, I am the Lord thy God who brought thee out of the land of Egypt. And that, it's the Ten Commandments seem to be just about intact in their original form as they were revealed on Mount Sinai to the prophet Moosa alayhi salam, Moses. So they seem to be. Otherwise, the Torah, the scraps of the Torah are probably dispersed amongst the books of Leviticus, the book of Deuteronomy, the book of Numbers, various books of the Old Testament. But the Ten Commandments are pretty well intact, and Allah knows best, but they're pretty well intact in their original state. The Psalms, Zaboor, so they're praise of the Almighty. They're songs of praise of the Almighty, and there's
probably not a lot of change in the because they don't contain any new injunctions. They don't contain any new religion. The followers of Moses still stuck to his what we call Sharia, his law. They still stuck to the Judaic, the Mosaic law. So there's not much, the Psalms are still songs of praise, which are still seem to be pretty well intact. New Testament. So the problem with the New Testament, which is called the Injil, which was revealed to the prophet Jesus, Isa alayhi salam. So the prophet with the problem with the New Testament is that one can't tell the difference between the what is revelation, actual revelation to Isa alayhi salam, to Jesus, and what is the word of Jesus Christ himself, and what is written about him by the evangelists, Mark, Luke, John, Matthew, Mark, Luke, and John. So one can't tell the difference. So this is one of the secrets of the Quran being intact in its original form, that it's very separate. Quran is separate, Hadith, which is the word of the Prophet, is separate, and Sirat, were words which are written about the Prophet by his biographers, that is separate. And that is one of the secrets of the preservation of the Quran. So just I've written at the bottom in Arabic that the difference between what was revealed to Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam and that which was revealed before the Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, at-tahrifu fil kitab, is the fact that there's been change in the other scriptures. The other scriptures have been altered, and so that's it for today's lesson. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.